Amo na ito na imo nakuan. Na, gabot. Damay naman ito. Ay, pagpulula kay kapaya ito. Oh. Sige. Ito ay kapaya nga hindi bumubunga, ay pinital ko. Kaya ito bumubunga. Ah, adto nabunga ito, diri nabunga. Hindi. Kasi lalaki ito nga kapaya, ilalagay ko na siya. Sige. Aras na. Dida na la kita sunod nga kuan, birthday ni Bamba. Ito ay naghaharas ako. Pagyakan gad. Ito ay hinaras ko na para makakuan, guys. Mapawa na. Ngadto pa. Ngadto pa magluro ti panunuksok kito diyan nga Kay diri ito tatanggalon, ito dida. Diri, tanggala daw nga nagkatutunok na nga na, tigig. Ah, kaman. Ah, kaman. Ati ito dito, di ba babawi, titiraha kan kuhaon ito. Dito, di daw, panunuksok, di ka, kasama. Kay hinay-hinaya gad la didi tag-usaha, kay malaga ito masungo. Palit upod dida pagawa niya ilarom. Os, kay upod ito dida tanan. Upod nga tanan. Abahin mo gabuto na din ganas-ganas, oho. Kay ngan para ito dida itong mga ganas, ito ngan ito pakana, para diri na ito kuanan hin siyot han sunod, ano ka.